Ekeombe kia Mwamogusi Nyagetinge Sabiri Kwabera Ekeombe kia Mwamogusi Nyagetinge Heritage Council nigo rituko ria rero abagaka abaiga baumerana gokwanera amang'ana arengete omogusii gati yabo ogoting'ia oboamate korwa ase obosemia naboigo ase egesaku ekiga ekegima. Rituko ria nkio nigo baratware obochori obonene oborachi koba ng'o ogochikora ase ekeombe ekio. Minto mwamogusii, aba toteneine iga iga na abagaka ba Mwamogusii Nyagetinga Heritage Council, abwo anene babwate ekerenga giokoreta abagusii baito amo na korigereria amang'ana y'omogusii korwa engaki omogusii aigete iga iga orogongo oro rwa Gusii. Ase amarieta angoruku Naftali Obare, ase ekeombe eke iga onde mini vice chairman, naende ase ekeombe eke bono obochori obo bokoba, nigo nteneine buna kwenda koboria ekerogo kia obochairman. Igo ekeombe eke kia Mwamogusii Nyagetinga Heritage Council, korwa chingaki chiaansete, tokworokereria abanto baito amasikani y'omogusi abwate korwa kare. Twasomia abana baito buna babwenerete koba, gochia ase abaibori na gochia ase abanto bande. Inche erieta riane nkorokwa Joseph Nyaundi Nyangoya, igo onde omonchari. Ekeombe ekio twagechagete chingaki chia magega chiabeire engaki etari nke, naende kiabeire gekobwatania abagusii baito. Twakorire emeiga twatarire kera chingongo chia Gusii, naende nigo kere ase okobwatanio ase okoreta obwanchani bw'abagusii. Ekeombe eke kiatosukirie obwanchani bwarorekanire obonge. Twachire atambe, twachire bobasi, twachire bogirango, twachire nyaribari, twachire bogetutu onsi, ase emeyega ende yonsi pi tore amo. Rero ng'a twacha, igo twacha iga aiga ase okobamanyia abaminto ng'a rituko ria mambia ntobwate obochori, kobwatekana namachiko na amarago y'ekeombe kiaito kia Mwamogusii Getinge Heritage Council, iga ere ng'a Kera engaki igo togochora omonyagetumbe omoyia. Igo bono eganga yaito enene intwe tari siasa, eganga yaito nokorandia omorembe na kobeka omogusia amo, omogusia amanye egekoro na erieko riaito. Ase amarieta nigo nkorokwa Ezekiel Monguru, igo onde omogetutu. Buna abaminto bakwanire nintagete gokwana ekerenga Gekogera abagaaka babo getutu, na kisi engima chinyomba chisana nemo, ninki gekogera abagaaka twaikaransire na gokwanera egere torotote ekegusii giaito giasireire? Egento kende twanyora egekong'u gekogera totagete goikaransa na totebie ekegori eke giaito egeke, ekiagera abana nabwo chinguru chiaito. Omogusii iga are goteba ng'a ensinyo amanya gokwana, mbamura etabwati. Bono enka etari nabamura eiteri enka. Twamanyire konyora ng'a gusii yaito onye ntogosomia ekegori eke egeke engencho abanto bamenyete.